Welcome back to our channel. Today we are going to discuss MCQs related to the chapter 2 string and functions. Now let's start. Question number first. Which of the following functions is not used in the mat.h header file? Options are sqrt, tan, fabs, isDigit. So correct answer is option number D. IsDigit is not a function of mat.h header file. Question number 2. How many types of functions are there in C language? Options are 2, 4, 6, 8. So correct answer is option number A. There are two types of function in C language, inbuilt function and user defined functions. Question number 3. Functions that are already included in C are called. Options are built-in function, library function, both A and B, and none of these. So correct answer is option number C, both A and B. Built-in function or library function. Question number 4. Which function is used to find the hyperbolic sine of an angle? Options are sin h, sin, cos h. So correct answer is option number A, sin h. Question number 5. Which of the following is not a numerical function? Options are tan, strlen, tan h, sqrt. So correct answer is option number B, strlen is not a numerical function. Question number 6. Which of the following is the correct way to call a function? Options are add in bracket 4 comma 5 semicolon, add square bracket 4 comma 5 semicolon, add square bracket 4 comma 5 colon, add square bracket 4 comma 5 colon. So correct answer is option number A, add round bracket 4 comma 5 semicolon. Question number 7. Which function are written by the user as per the requirement of the user? Options are printf, scanf, main, strcat. So correct answer is option number C, main. Question number 8. A parameter is also called a. Options are argument, function, list, array. So correct answer is option number A, argument. Question number 9. Float multiply in bracket int a comma int b semicolon. What is the form of the given statement? Options are calling a function, declaring a function, defining a function, none of the above. We are ended a line with semicolon, so we are declaring a function. So correct answer is option number B. Question number 10. Calling another function inside a function is also called. Options are recursive function, numerical function, string function, nesting function. So correct answer is option number B. When a function call itself is called recursive function, when a function called another function is called nesting function. So please keep it in mind. यहाँ पर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और वो रिकर्सिव फंक्शन लगाकर चले आते हैं. Question number 11. When a function call itself in its definition is called. Options are recursive function, numerical function, sorting function, merging function. So correct answer is option number A, recursive function. यहाँ पर recursive function होगा. Questions related to string. अभी तक हमने फंक्शन से रिलेटेड MCQs देखे, अब हम स्ट्रिंग से रिलेटेड देखेंगे. क्वेश्चन नंबर 1. व्हाट इज द रिटर्न वैल्यू ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इफ इट इज प्लेस्ड इन अ सी प्रोग्राम? strcmp in bracket double quotes abc comma double quotes abc semicolon. Options are 33 -1 1 0. So correct answer is option number D, 0. अगर आपकी स्ट्रिंग सेम होती है तो 0 रिटर्न करता है, अदरवाइज 1. Question number 2. A string is an array of character with dash as the last element of the array. Options are null, empty, 0, 1. So correct answer is option number A, null. आपका हमेशा जो स्ट्रिंग होती है वो नल से एंड होती है, तो अगर उसको array of character बताया जाएगा तब भी लास्ट में जो एलिमेंट होगा वो नल ही होगा. क्वेश्चन नंबर 3. विच ऑफ द फॉलोइंग फंक्शन इज मोर अप्रोप्रिएट फॉर रीडिंग अ मल्टी वर्ड स्ट्रिंग? ऑप्शंस आर scanf, gets, prints, printf, puts. So correct answer is option number B, gets. Question number 4. What does the strcmp function do? Options are compare the first n character of the object, undefined function copies the string, compare to string. So करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर डी, कंपेयर टू स्ट्रिंग्स. अभी हमने पीछे MCQs भी देखे थे इससे रिलेटेड. क्वेश्चन नंबर 5. व्हाट इज अ स्ट्रिंग इन सी लैंग्वेज? ऑप्शंस आर स्ट्रिंग इज अ न्यू डेटा टाइप इन सी, स्ट्रिंग इज एन array of character with null character at the last element, string is an array of character with a null character as the first element, string in an array of integer with 0 as the last element. So correct answer is option number B, string is an array of character with a null character as the last element. अभी मैंने आपको बताया कि string जो होता है वो null से end होता है. Question number 6. What is the format specifier used to print a string in printf or scanf? Options are %c, %C, %s, %w. So correct answer is option number C, %s. Question number 7. What will be the output of the following piece of code? Inside the main function char array equal to discovery channel printf %s comma ARY return 0. Options are D, discovery channel, discovery, compiler, error. So correct answer is option number B, discovery channel. Question number 8. What is the output of the following C program? Char str array equal to characters are defined inside the array global printf %s comma str return 0. Options are G, global, global/0 means null, none of these. So correct answer is option number D, none of these.
यहाँ पर नल कैरेक्टर नहीं डिफाइन किया गया है कि मैंने आपको बताया है कि जो स्ट्रिंग होती है वो हमेशा नल से टर्मिनेट होती है। तो कंपाइलर यहाँ पर प्रिंट करता रहेगा। अगर उसको एक्सीडेंटली नल कैरेक्टर मिला तो वो रुकेगा, अदरवाइज वो गार्बेज वैल्यू भी प्रिंट करते जाएगा। तो कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। क्वेश्चन नंबर 9, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ वेरिएबल टाइप डिफाइंड इन द स्ट्रिंग डॉट एच हेडर? ऑप्शंस आर साइज टी, साइज अंडरस्कोर टी, size hyphen t. So correct answer is option number C, size underscore t. Question number 10. What is the maximum length of a C string? Options are 32 character, 64 character, 256 character, none of these. So correct answer is option number D, none of these. The length is limited only by the available memory. इसका कोई defined length नहीं है. Question number 11. Choose the correct statement about the string in C. Options are printf can print a multi-word string, puts can print multi-word string, gets can accept a multi-word string from the console, all of the above. So correct answer is option number D, all of the above are correct. Question number 12. A character constant is enclosed by, options are left single quotes, right single quotes, double quotes, none of these. So correct answer is option number B, right single quotes. Question number 13. Which of the following function set the first and character of a string to a given character? Options are str init, str nset, str set, str gset. Correct answer is option number B, str nset. Set the first and character of a string to a given character. Question number 14. If two strings are identical, what will be the strcmp function return? Options are -1, 1, 0. Yes. So correct answer is option number C, 0. अगर आपको इस चैप्टर को डिटेल में पढ़ना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है प्लेलिस्ट का, आप जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आपको नोट चाहिए तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करिए और अच्छे से प्रैक्टिस करके जाइए। जितना मैंने पढ़ाया है वो सफिशियंट है। थैंक यू।